Stori'r Nadolig, Iesu a'r bugeiliaid. Hwn yw Iesu. Hwyo! Iesu yw mab Duw, dyfod i wneud pethau cwbl ryfeddol. Ei eni ar y ddaear oedd Mair. Hai! A Joseph. Heyo! Ganwyd Iesu mewn stabal oherwydd doedd ddim lle iddo mewn unrhyw le arall y Bethlehem. Ar y noson y ganwyd Iesu, roedd bugeiliaid yn y wlad yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, daeth angel. Llywyrchodd golau llachar o'i cwmpas. Roedd y bugeiliaid di dychryn, ond dywedodd yr angel, peidiwch yn ofni. Oce. Rwy'n cyhoeddi i chi newydd da fydd yn dod â llawenydd mawr i bobl. Mae'r gwaredwr, y Meseia, yr Ardwyr, wedi eni heddiw Bethlehem, dinas Dafydd. Brynsiach! Dywedodd yr angel y byddai'r bugeiliaid yn canfod Iesu mewn presem, wedi lapio mewn dillad magu. Yna, ymddangosodd llwyth o anghenion eraill yn cael gogoniad tu ddew yn y nefoedd uchaf, heddwch am y ddaear islaw a bendith Duw ar y bobl. Yna, daeth yr anghenion i'r Pobol bach. siaradodd y bugeiliaid gyda'i gilydd, beth sy'n mynd i Bethlehem, felly dyma ni'n rhithro mewn. Roedd y baban Iesu'n gorwedd mewn presem. Wow! Wedi gweld Iesu, dywedodd y bugeiliaid wrth bawb beth oedd wedi digwydd, beth oedd yr angel wedi dweud am y baban Iesu. Roedd pawb glywodd yn rhyfeddu. Cofiai Mair yn aml am yr hyn digwyddodd gan feddwl yn gyson amdanynt.